An hlaremh a ṭha, kan i lawm. Chairman kha anmah sang si caah van chim lo sual ah a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Sang tete in kha bantuk kan tuahmi hi a dang sang zong nih kan van ngaih ah khan thazaang kan i lak ngaingai, a ṭha tuk. Hmailei zongah tam chinchin in sangkip rak kan zuampiak u timi kha van chim ka duh. Le atu bantukin Bawipa nih caan ṭha, caan sunglawi amah thangṭhat kho dingin a kan pek caah nunnak a kan hlanhmi chungah damnak a kan petu, caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan i kan zate i ruahṭi ding i ka duhmi Baibal cacang cu Johan thawngṭha a ngan pariat a hme pakhat in 11 chung ta kha a si lai. Laica in Baibal Laica in ka hin kan fale nih an van kan kah piak lai, Mirang zong in an kan kah piak lai, zeicahtiah cun kan chung le bik in keimah ka chung le hi a thei lomi, Laiholh a thei bak lomi, cucun zeidah kan chim ti zong kha a rira a heng lomi pawl an si caah khan Baibal ca te kan tar a si ahcun, cu pinah kan mino tampi nih, ngakchia deuh pawl nih khan Lai in kan chimmi hi a zate in an fian dih lomi a tam caah khan Mirang he, Lai he, Mirang he an van kan tar piak lai i kha khan zeidah an chim timi te kha anmah zong nih an van theih khawh nakhnga ca dingah a si i tuchun kan i ruahṭi ding i Baibal ka rel hlan ah a tlangpi van chim ka duhmi cu kei zong nih sual kan phaw lo, kei zong nih sual kan phaw lo, kal law a sual bel va sual ti hlah ti kha kan zate ruahṭi ding in ka duhmi cu a si lai. Today we will be talking about I don't condemn you, but go and sin no more. Here we will be seeing Bible verses from Lai and also in English, because it's mainly for my family and also some of the youths who cannot really understand Lai, so that you will know what we are talking about. So just try to follow us by looking at the Bible verses. Kan Bible rel ka duhmi cu hika chung hin a zate khan cun ka van rel lai lo i pasarihnak in hleikhatnak tiang tu kha ka van rel lai. An hal chih lengmang caah ding tein a hung ṭhu i nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa bik seh tiah a hun ti. Cun a kun ṭhan i vawlei ah ca cu a ṭial ṭhan. Cu bia cu an theih tikah pakhat hnu pakhat in an i zukphiak dih. Upa pawl kha an i zuk hmasa. Jesuh lawng cu a tang i a pawngah cun minu kha a dir ko. Ding tein a hun ṭhu i, Minu, khuazei ah dah an si dih? Nangmah sual phawtu dingah pakhat hmanh an tang kun lo maw? Tiah a ti. Minu nih cun, Bawipa, ahohmanh an tang lo, tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih, Kei zong nih sual kan phaw ve lo. Kei zong nih sual kan phaw ve lo. Va kal law a sual bel va sual ti hlah, tiah a ti. Va kal law a sual bel va sual ti hlah, tiah a ti. Si kan chim cang bantuk khan kan tlangpi cu kei zong nih sual kan phaw lo. Va kal law a sual bel va sual ti hlah ti kha a si lai. Le hika zawn ah hin hi thawngṭha hi a tuanbia cu aho paoh nih kan theih i zei kong dah a si tiah cun minu a sual cuahmah lio ah a va cung in pa ai duh i a sual cuahmah lio ah an tlaih i Jesuh sinah an rak chuahpi i Jesuh nih a rak chuahpitu hna sinah le kha minu sin i a chimmi le a tuahmi kong a si. Le Johan thawngṭha a ngan pasarih ah hin kan rel tikah zeidah kan hmu tiah cun Judah mi hna nih an ngeihmi puai ngan pakhat a si vemi Dio puai puai ah khan Jesuh Khrih kha a kal ve ti si. Tuan deuh ahcun a unau pawl nih kal ding in an sawm nain Judah. ram lei ah khan kal a duh lo zeicahtiah cun amah kha tlaih i thah an rak timh caah khan sihmanhsehlaw a hnu ah cuka lei ah cun thli tein a rak kal ve. A va kal tikah zeidah a tuah tiah cun Jesuh cu biakinn ah khan a kal i mizapi kha a cawnpiak hna. Cu an puai a dih lei sang, a can ceu i a dih lei sang hrawngah khan Jesuh nih mizapi cu biakinn ah khan a cawnpiak hna. Cuti a cawnpiak hna tikah a cawnpiaknak a theitu pawl cu an khuaruah a har. Zeicahtiah cun tuanten a cawnpiaknak kha an rak theih caah mi tampi nih an zum i an zulh i mi tampi zong nih an khuaruah a har i zeidah a si hnga tiah khuaruahhar in a ngaitu zong an um i mi lung kha a tuai ngai caah upa pawl nih Judah upa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan tlaih i Jesuh thah an timhnak kha a si. Le a cawnpiaknak hna an ngaih tikah upa pawl nih hi pa hi ca zong a cawngmi a si ṭung lo. Zeitindah hi tluk lawmmam hin a theih i a hngalh khawh an ti. Mizapi an khuaruah a har. Mizapi nih hi pa hi profet a si ko lai an ti. Micheu nih cun hi pa hi Messiah a si ko lai an ti. Zei bantuk minung dah a si hnga tiah khuaruahhar in an i ceih lulhmalhmi an theih tikah upa hna nih Jesuh kha mi vialte hmaiah tlaih an ngamh lo i an ṭih mi mibupi kha an ṭih caah biakinn vengtu palik pawl kha an fial hna. Jesuh kha va tlai u tiah an fial hna. Sihmanhsehlaw Kan Bawipa Jesuh Khrih kha kha hnu in a cawnpiak hna hnuah mi vialte an lawi hnuah Olive tlang lei ah khan a kal i a thaizing zingka te ah khan biakinn lei ah cun a va kal ṭhan i cuka ah cun mi nih cun an hong but ṭhan i a cawnpiak ṭhan hna. Cu cawnpiaknak cu biakinn vengtu pawl palik zong nih an theih tikah an tlai lo, an khuaruahhar upa sinah an kal tikah zeicaah dah nan tlaih lo an ti tikah hi pa bantukin thawngṭha kan ti lai maw bia a chim khomi le a chimmi bia a chimmi hi ahohmanh an um lo an ti. A chimmi hi khuaruahhar a si. Amah bantukin a chim thiammi le a chim khomi ahohmanh an um lo tiah upa sinah khan an ti hna. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun cuka ah mibupi cu a cawnpiak lio hna ah khan zeidah a cang tiah cun Judah mi pawl hna nih minu a va cungin pa ai duh cuahmah lioah ai duh cuahmah lioah an tlaihmi kha an ratpi i Jesuh hmaiah cun mibupi hmaiah cun an dirter. Cuka i an dirter tikah mi nih cun zeitindah an ti tiah cun Farasi le sayate pawl cawnpiaktu phungbia cawnpiaktu sayate pawl nih Jesuh kha kanmah Nawlbia ahcun Moses nih a kan cawnpiakmi nawlbia ahcun hi bantukin va cungin pa ai duhmi an si ahcun lung in thi lakin cheh ding a si. Nang nih teh zeitindah na ruah tiah an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a let hna lo. A let hna lo i a lu kha a khun i vawlei ah a kutdong in ca a ṭial. An hal chih lengmang. Kha ti i an hal chih lengmang cu ti hika hin kha ti i an hal chih lengmang cu amah kha bia hmuhter an duh caah a si, sual a phawt an duh caah a si ti. Sihmanhsehlaw an hal chih lengmang tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih ding tein a rak ṭhu i a ti. Nan lak ah sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa bik hna seh a ti. Nan lak i sual a tuah bal lomi nih chep hmasa bik seh tiah a ti tikah Jesuh Khrih cu cu hnu ah cun a kun ṭhan i a kutdong cun vawlei ah ca a ṭial ṭhan. Cu tikah nan lak i sual a tuah bal lomi nih chep hmasa bik seh ti bia an theih tikah zeidah a cang? Hruaitu upa thawk in pakhat hnu pakhat in an i zuk i mibupi minu lung cheh dingin thilak in cheh dingin sual puh dingin an kut ah lung a rak i putmi hna kha pakhat hnu pakhat in an i zuk i a donghnak ah cun Jesuh le mah minu lawng kha an tang. Jesuh nih a von ṭhu i a zoh tikah minu khuazei ah dah ahohmanh an um ti lo maw? Khuazei ah dah an si dih nangmah sual phawtu dingah pakhat hmanh an tang kun lo maw tiah a ti. Minu nih cun zeitindah a leh? Bawipa ahohmanh an tang lo tiah a ti. Bawipa ahohmanh an tang lo. Cu tikah Jesuh nih zeitindah a ti? Kei zong nih sual kan phaw ve lo. Va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih sual an puhmi nu a uire kan ti lai maw va cungin pa ai duhmi nu kha Moses phungbia ahcun thah bak ding a si ko nain Jesuh nih sual a phaw lo kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Hika zawn te hin Deuteronomy a ngan 22 a hme 22 ah zeidah kan hmuh tiah cun Deuteronomy a ngan 22 a hme 22 mipa pakhat khat nih midang nupi i ihpi kha hmuh a si ahcun an pahnih in minu a ihpitu cu le minu cu an thi lai. Cuticun Israel chungin ṭhatlonak cu nan thianh lai tiah nawlbia Pathian nih Israel mi hna sinah a pek. Sihmanhsehlaw a mak ngaimi cu hika zawn ah hin nawlbia ahcun Moses nih a pekmi hna nawlbia ahcun mi nupi a sualpitu a ihpitu pa zong kha thi ding a ti nain hika zawn ah Jesuh Khrih hmai ah hin pa an chuahpi hi kan hmu bak lo. A mak ngai. Pa an chuahpi lo nu lawng kha an rak chuahpi i nu lawng kha sual an phawt. Hrilhfiah ding tampi a va um ko lai nain hika zawn te ah hin cun a dang zeihmanh chim loin a pa kong kha chim loin Jesuh sualpuh Jesuh i a palhnak kha hmuh an duh i amah kha sualphawt an duh i tlaih i thah an duhnak kong tu kha hika zawn ah hin cun vun focus usih law kan Bawipa Jesuh Khrih nih a sual tiah an puh i thah a duhmi mi bupi kha nan lak i sual a tuah bal lomi nih chep hmasa bik seh tiah a ti tikah an von i zuh dihmi hi an sining an dirhmun hi ṭha tein kan zoh tikah zeidah kan hmuh tiah cun minung hi ahohmanh a sual lomi an rak um lo i kan um lo ti hi fiang tein a langmi si. Phungbia cawnpiaktu saya hna ka thiam ka hngal ka thiang ka ding tiah ai ruatmi vialte zong kha a taktak ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka sualnak ka tuah bal lo a titu nih chep hmasa nih a von ti taktak tikah an sining kha an i hmu i tuan deuh ah an sining hmu loin minu a sualnak lawng kha an hmuh i minu kha lungcheh dingin an ra nain Jesuh nih sualnak ka tuah bal lo tiah a timi nih chep hmasa seh a van ti tikah cun anmah sualnak kha an i hmu hna i an sualnak kha an van i theih tikah upa in pakhat hnu pakhat in an i zuk i an tlau dih. Hi lio i minu sual a puhmi hna hi miding pakhat hmanh an um lo ti kha fiang tein a lang. A sualmi lawngte an si ti kha fiang tein a lang. Cu ve bantukin nihin kan nunnak ah hin nangmah le keimah zong Baibal cu chungah a ti bantukin ahohmanh miding kan um lo, misual lawngte kan si ti kha fiang tein hika zawn ah hin a langmi a si. Rom a ngan pathum a hme pahra chungah zeitindah kan hmuh? Kan chim lengmangmi a si. Cathiang nih a dingmi ahohmanh an um lo tiah a ti. Verse 23 ah zeiti? Mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko a ti bantuk hin minung hi misual lawngte kan si, tlinglo, chambau lawngte kan si, mi chambau lawngte kan si ti kha hika zawn ah hin Cathiang nih hika i tuanbia lawng hi si loin Cathiang nih fiang tein a kan hmuhtermi a si. Johan kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pariat in pakua chungah zeitindah ti kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah he kan i hlen a si ti. Cu lawng si lo kan chungah biatak a um lo a si a ti. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan i phuan i Pathian sinah kan sualnak cu kan i phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlak mi a si caah a biakam kha let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thianpiak lai tiah Johan kuatkhatnak chungah fiang tein kan hmuhmi a si. Le hi nih hin a langhtermi cu ahohmanh hi miding lo lawngte, misual, mipalh, michambau lawngte kan si. Amah belte cu ka palh, ka sual, ka chambau ti kan i ti duh lo a si ahcun kei cu ka ding, ka fel, ka ṭha tiah kan i hmuh i kanmah chambaunak, kanmah tlinlonak, sualnak kan i hmuh lo i midang sualnak lawng kan hmuh a si ahcun cucu hika hin Johan kuatkhatnak nih a chimmi cu kanmah le kanmah kan i thlen i biatak kan chungah a um lo si. Biatak cu zeidah a si? Biatak cu Jesuh. Biatak cu Pathian. Cucu kan chungah a um lo a si ee ti. Asinain kan sualnak kha kan i hngalh i Bawipa sinah kan sualnak kha kan phuan a si ahcun kan sualnak kha a kan ngaihthiam i a ti. Zeitik hmanh ah a biakam a pelh bal lomi Pathian nih cun kan sualnak kha a kan ngaihthiam dih ee ti kha hika zawn ah hin a tawinak in a kan chimhmi cu a si. Le nihin ni ah hin hi Johan thawngṭha a ngan pariat chungin kan zate in cawn dingah ka duh ngaimi pathum a um. Tawite in chim kai zuam lai. A pakhatnak ah cun midang sualnak hmuh hlan ah kanmah sualnak hi i hmuh i zuam hna u sih ti hi van chim ka duh. Midang sualnak kan hmuh hlan ah kanmah kan sualnak, kan tlinlonak, kan palhnak hi i hmu hmasa u sih ti hi a pakhatnak ah chim ka duh. A sual liomi nu an tlaih, sual an phawt, lung in cheh awkah an ratpi tikah a taktak ahcun a rat a ratpitu phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi hna le Judah mipi hna kha anmah sualnak kha an i hmu hmasat lo. An hmuh hmasatmi cu Jesuh sual phawt duh kha cu va um rih ko seh. An hmuh hmasatmi cu minu a sualnak, minu a tlin lonak, minu a uirehnak kha an hmuh hmasatmi si. Cucu minung kan phung a si. Kannih zong kan si, keimah zong ka si ve lai. Midang ṭhatnak hmuhnak nakin midang tlinlonak, palhnak, sualnak hmuh hi kan i foih deuh. Kanmah kan palhnak, kanmah kan tlinlonak, kanmah kan sualnak hi kan hmu kho bak lo. Kan Lai phungthluk ah a um. Zeiti zong nih amah a taw ai hmu lo i a tukheng ai hmu lo i mi tukheng a soi. Cu ve bantukin si hlah ti khi chim ṭheumi a um. Kanmah kan palhnak kan tlinlonak kha hmu lo minung lawng si lo zawng zong ah a si rua ti zawng kha an tahchunh i le kanmah kan tlinlonak kan ṭhatlonak kan tukheng kha hmuh loin midang kha kan hmuh. Midang hmuh hi kan i foih deuh. Midang ṭhatlonak le tlinlonak le sualnak hmuh hi kan i foih deuh. Cucu minung kan nunnak ah minung kan nature ka ti lai mu kan tabau ah sinak a si. Bible cu chung zong ah cucu kan hmu khuazei ah dah kan hmu tiah cun Mathai a ngan pasarih a hme pathum in panga kar ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak ah a chimmi kan hmuhmi a um. Zeitindah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a ti tiah cun hika hin tlangcung cawnpiaknak a von pehmi Mathai a ngan panga in pasarih tiang hi tlangcung cawnpiak Jesuh cawnpiaknak si amah ka chungin a chuakmi bia a si i hitihin a ti. A pathumnak in kan rel ahcun na mit chungah a ummi thingtan kha ruat ṭung loin zeicaah dah na unau i an mit i mit hnawmte kha kan cawihpiak lai na ti? A mak ngai cu mah mit chung i a ummi thingtan kha ruat loin hmu loin na unau a mit i a ummi hnawm kha zeitindah kan cawihpiak lai tiah na ti a ti. Na mit chung i thingtan kha chuah hmasa law pei. Cuticun na unau a mit chung i hnawm cu fiang tein na hmuh lai i na chuahpiak khawh lai cu a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a cawn a kan cawnpiakmi chungah phundang in kan chim a si ahcun nanmah sualnak a ngan tukmi kha i hmu hmasat u law nanmah sualnak palhnak tlinlonak a ngan tukmi kha i hmu hmasat u law khakha i remh hmasat u law cu hnu ah cun midang na unau sualnak kha remh dingah i zuam. Palhnak kha ngaihthiam dingah, palhnak kha chim dingah, remhter dingah i zuam ti khi phundang in kan chim ahcun kan chim khawh. Kan mit ah thingtanpi a um komi hmu hmasat loin midang kan u kan nau a mithnawm hmuh hi minung kan nunnak kan nature kan tabau ah a si ve. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nanmah kha i hmu hmasat u ti hi a kan cawnpiakmi a si. Hika zong ah hin Jesuh Khrih nih ahohmanh nih sualnak a tuah bal lomi nih sualnak a tuah bal lomi nih chep hmasa hna seh a ti hnu lawngah minu sual puh dingin a rami hna nih an sualnak kha an van i ruat i an van i check i an i hmuh. Dawtmi u le nau hna, zumtu kan nunnak ah hin Pathian nih a kan duhpiakmi cu midang sualnak kan hmuh hlanah, midang tlinlonak, palhnak kan hmuh hlanah kanmah sualnak, tlinlonak le palhnak hi i hmu hmasat u si law, i rem hmasat u sih ti hi, i remh hmasat hna seh ti hi a kan duhpiakmi Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. Midang i a hmete palhnak, tlinlonak le sualnak kan hmuh hlanah kanmah palhnak, kanmah tlinlonak, kanmah sualnak nganpi hi i hmu hmasat i zuam hna u si ti kha a pakhatnak ah chim ka duhmi cu a si. A pahnihnak ah cun Jesuh nih sual an phaw lo. Jesuh nih sual a ka phaw lo. Jesuh nih amah sinah a va panhmi paohpaoh cu zeitik hmanh ah sual a kan phaw lo ti hi van chim ka duh. Jesuh sinah Pathian sinah kan sining te he kan kal i amah kan panh a si ahcun zeitik hmanh ah kan Pathian nih cun sual a kan phaw lo. Sual phawt loin a ngaihtu a kan ngaihthiam. Kan sining te he Bawipa nih a kan cohlan i kan sualnak vialte tu kha Bawipa nih a kan ngaihthiam ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. A sual lio i an tlaihmi nu, an phungning te ah lungche in a thi bi a thi dingmi nu kha Jesuh sinah an kalpi tikah Jesuh hmaiah a sining tein a dir tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? Minu ahohmanh nangmah sual phaw ding cu an um lo maw a ti lawng si lo. Zei a ti? Kei zong nih sual kan phaw lo a ti. Kei zong nih sual kan phaw lo. A hmai ah a sining te he a sualnak he minu cu hoi an i zuk lio ah khan a taktak ahcun ai zuk kho ve mi si ko cu. Mi amah sual phawt ding i a rak chuahpitu hna pakhat hnu pakhat an i zuk i an kal dih lio ah khan Jesuh nih a zoh lo kun in ca a ṭial lio ah khan kha minu zong kha i zuk in a tli khomi si, a zam khomi si. A zam lo, a tli lo. A hmai te ah Jesuh hmai ah a sining dihlak he a sualnak vialte he a dir tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih minu kei zong nih sual kan phaw lo a ti. Sual a phawt lo lawng a si lo. Zeidah a si? A minung sualnak a ngaihthiam lawng si lo. Minung taksa in lungche in a thi dingmi kha a nunnak a zuah. Cu hnu ah zeidah a cang? A sualnak a ngaihthiam i thlarau nunnak zong kha taksa nunnak lawng si lo thlarau nunnak zong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pek ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Cucaah cun kan sining te he kan Bawipa Jesuh Khrih kan sining te he kan sualnak zeitluk hmanh in tam ko sehlaw Pathian kan panh ko a si ahcun minu bantukin kan sualnak Bawipa nih sual a kan phaw lo. Pathian nih sual a kan phaw lo hrimhrim. a kan phawt lo lawng a si lo, a kan ngaihthiam i kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam i amah nih cun zungzal nunnak kha a kan pek ti kha hika zawn ah hin Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a si. Rom a ngan pariat a hme pakhat ah zeitindah kan hmuh? Atu cu Jesuh he i pehtlaih in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo ee, a ti. Atu cu Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo ee ti. Jesuh hmaiah kan sining tein kan, kan dir i amah kan panh i amah he kan nun ai peh tikah cun cu Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak kha a um ti lo ee. Isaiah a ngan pakhat a hme 18 chungah zeitindah a ti rih? Isaiah a ngan pakhat a hme 18 chungah Bawipa nih ai thawh i ti. Bawipa nih aa thawh i atu cu hi bia hi ṭha tein ruatṭi tuah hna u sih. Nan sualnak cu a sen in sen hna hmanh sehlaw hawhra bantukin a thiang an thiang hna lai ti. A dum in dum hna hmanh sehlaw tumhul bantukin an var lai ee ti. Isaiah a ngan pakhat a hme 18. Bawipa nih ai thawh i a ti. Atu cu hi bia hi ruatṭi tuah hna u sih. Nan sualnak cu a sen in sen hmanh sehlaw hawhra bantukin a rang lai ee, a thiang lai ee. Cun a dum in dum hmanh sehlaw tumhul bantukin an var lai ee. Jesuh he sining tein ai bung i sining tein amah a panh i Jesuh hmai ah suah zei bantuk kan sinak nak hmanh thup lo tein a panhmi Jesuh hmai ah a dirmi caah cun zeitluk hmanh kan sual hi tam ko seh, a sen in sen ko hmanh seh, a duk in duk ko hmanh seh law Pathian nih cun hawhra bantukin a ranter i a thial tumhul bantukin a ranter i hawhra bantukin a thianter ti kha hika zawn ah hin Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan sining dihlak hin misual lawngte kan si, mitling lo, mi chambau kan si, a ding lomi lawngte kan si ko buah cu kan sining te he kan Pathian cu kan panh i kan fuh a si ahcun kan sualnak zeitluk hmanh in sen ko sehlaw Bawipa nih a kan thianpiak lai i kan sualnak zeitluk in dum ko hmanh sehlaw Bawipa nih cun, Pathian nih cun hawhra bantukin a ranter lai, a thianter lai ti kha hika zawn ah hin chim ka duh. Cucaah a sual liomi nu bantukin kan sining vialte he amah cu panh ko u sih. Bawipa nih cun sual a kan phaw hrimhrim lo, sual a kan phaw lai lo. Jesuh nih sual a kan phaw lo. A pathumnak ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu nu cu zeitindah a ti tiah cun va kal law a sual bel va sual ti hlah a ti. Va kal law a sual bel va sual ti hlah a ti. Minu a sualnak kha Jesuh nih a ngaihthiam hnuah a cahmi bia te kha a si. Sual kan phaw lo a ti, a sualnak a ngaihthiam, a taksa in nunnak, a nunnak a luatter, a thlarau nunnak thar a pek i cu i bia a cahmi te a biapi tukmi cu sual kan phaw lo, va kal law a sual bel va sual ti hlah ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih i a biacahmi cu a si. Hebrew a ngan 10 26 27 ah zeitindah kan hmu tiah cun biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sualnak thianhnak caah raithawinak zeihmanh a um ti lo a ti. Hebrew kha nan van kan tarpiak kho hnga maw zaangfahnak tein? Hebrew a ngan pahra a hme 26 27. A kan ngaihthiam i sual a kan phaw lo tiin minung nih hin kan sual peng ding hi Pathian a kan duhpiakmi a si lo. Sual a phawt lomi, sual a ngaihthiammi zumtu nang le kei kan Bawipa Jesuh Khrih nih misual nu a cah bantukin a kan cahmi cu zeidah a si tiah cun kal law a sual bel va sual ti hlah ti hi a si. Hebrew pahra chungah kan hmuhmi cu ka hen zeiti biatak kha hngalhter kan si hnuah phundang in kan chim ahcun kan sual kha ngaihthiam kan si hnuah sualnak ngaihthiam i cohlanmi kan si hnuah cun zeidah a si? Kan sual lengmang ko ding a si lo ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Khakha sualnak kha kan tuah ṭhan lengmang ding a si lo ee a ti. Sualnak thiannak caah hin cucu kan tuah peng ko a si ahcun sualnak thiannak caah hin raithawinak zeihmanh a um ti lo a ti. Sualnak ngaihthiam cang a simi hna nih cun sualnak kha tuah peng ding a si lo. Zeicaah? Cu kan tuah peng ko ahcun ngaihthiam ṭhannak ding thawinak zeihmanh a um ti lo ee ti. Hihi thawinak a van ti tikah hin kan chim lengmangmi Judah miphun pawl hna nih cun an sual thawinak caah khan kum khat ah voikhat tlangbawi ngan nih hmun thiang bik ah khan sathi a vai put i a va thawipiak hna. Asinain Hebrew chungah kan hmuhmi cu zeidah a si? Cu thawinak nih cun minung sualnak kha a thianter taktak lo i an sualnak tu kha kum khat hnu kum khat in a theihter chin lengmang hna ti. Cucaah Pathian nih zeitindah a hnu bik ah sualnak zungzal in ngaihthiamnak ca dingah khan a kan tuahpiak tiah cun amah fapa Pathian tuufa kha Calvary tlang cungah thawi in a thisen in sualnak a kan tlanh. Cu a tlanh cangmi hna fanu fapa hna sualnak kan tuah peng ko ahcun cu Jesuh thisen in thawinak nakin thawinak dang a um ti lo ti kha hika zawn ah hin a kan chimmi si. Cun kan ca i a tang a tangmi biaceihnak le Pathian a domi hna a hrawktu mei ṭihnung lawng kha a si ko cang ee. Sualnak cu kan tuah peng ko a si ahcun Jesuh Khrih nih minu sinah a sual bel va sual ti hlah a ti bantukin nang le kei sualnak ngaihthiam cangmi Bawipa nih a cohlan i nunnak thar a pek cangmi thisen in a tlanh cangmi a tlanh cangmi hna nih sualnak kha kan tuah peng ko a si ahcun a donghnak ahcun zeidah a si hika hin Hebrew a ngan pahra hlei a hme 27 i a timi cu a donghnak ahcun Pathian a domi zei a ti kan ca i a tangmi cu ti biaceihnak le Pathian a domi hna a hrawktu mei ṭihnung lawng kha a si ko cang a ti. Mei ṭihnung cu hell kha a si ko cang. Cu sualnak cu kan tuah peng ko a si ahcun a donghnak ahcun hell ah kan tla ko lai tinak khi si. Voikhat ah ka fanu nih a ka hal. Khamh kan si cang hnu ahcun sualnak kan tuah peng ko zongah kan khamhnak cu a tlau lo si lo maw? Bawipa nih cun a kan ngaihthiam peng ko si lo maw a ti. Minung cu misual mi lawngte kan si. Vawlei ah a nungmi kan si, taksa in a nungmi kan si. Theih lo kar te Pathian duh lomi hna kan tuah. Asile motor ka mong cuahmah lio sualnak ka tuah i Pathian sinah kai ngaichih ko ahcun Bawipa nih a ka ngaithiam ko lai lo maw? Cu ka mong cuahmah lio ah accident tong ning la thi ning la vanram cu ka sung lai maw a ka ti. Hlenthawinak nganpi si ka ti. Kan Pathian nih a ka ngaihthiam ti kan theih hnu ah cun sualnak chungah khan kan i bur lengmang ding a si lo ti kha zumtu hna. Cuti i kan sual ṭhan lengmang ko a si ahcun zeidah Khrihfa kan si man? Duhtawk in teh kan nun ko si lo maw? Duhtawk in kan nunnak hi hmang ko u sih ca. Pathian a thei lomi bantukin a nuam tuk teh. Vawlei nuamhnak i tlonlen cu a nuam tuk teh. Zei caah dah biakinn hna cu kan kal len? A sual bel va sual ti hlah ti biachahmi kan si caah a tlanhmi fanu fapa hna thisen in tlanhmi sual ngaihthiammi fanu fapa hna cu sualnak chungah cun i bur lengmang ti lo ding kha Jesuh Khrih nih a kan cahmi a si caah hin kan tuah ti lo ding kha a biapimi a si. Khrih Jesuh kha kan chung i a um taktak ko a si ahcun Khrih Jesuh kha kan chung i a um taktak ko a si ahcun cu sualnak chung i vai phum lengmang cu zeitik hmanh ah kan chung i a nungmi Khrih nih a kan sen lai lo ti kha phundang in chim ka duh. Le hika zawn ah hin Johan kuat khatnak a ngan pathum a hme paruk zangfah tein van kan okay ka khen an van kan tar piak i Cucaah Khrih chungah a ummi paoh cu sualnak chungah khan an um peng lo a ti. Cucaah Khrih chungah a ummi nih cun sualnak chungah khan an um peng lo ee a ti. Khrih chungah kan um i Khrih kan chungah a um ko a si ahcun ngaihthiammi fanu fapa hna nih cun cu sualnak chungah cun kan i bual peng ding kha a si ti lo timi kha hika zawn ah hin vun nolh ka duhmi a si. Cucu khuazei ah dah Cathiang chungah fiang tein kan hmuh khawh rih tiah cun Galati a ngan panga a hme 19 in 21 ah khan fiang tein kan hmuh kan chim lengmangmi a si. Nikum hmasa khan Khrihfa nunzia tiah kum khat chung dengmang sermon ka tuah paoh ah ka rak chim i hihi ka chim ngaimi a si. Zei a ti minung sinak nih a tuah tawnmi cu a fiang ko ee ti kha pawl tuah lo ding kha hika zawn ah hin a kan chimmi a si. Cucu zei hna dah a si? Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna le siasal biak timi zong kha ka rak sermon cang i siasal biak te ah hin Buddha bata Buddhist pawl nih milem an biakmi lawng khi siasal biak a si lo. Pathian nakin pakhatnak ah kan chiah deuhmi paohpaoh khi Pathian nakin kan duh deuhmi paohpaoh khi siasal biak si mu. Cun ei te hna hi an si e ti pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah, i ralnak, i dohnak le i hnahchuah te hna hi minung sinak nih a tuahmi sualnak a si. Cun an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat i an i ṭhen. Mah zawn ruahnak selfishness timi self center te hna hi sualnak a si. Mah lawnglawng i ruat i midang ruah lo te hna hi. Cun ziar an i ngeih i zu an ri, zu rit hna hi mi tampi nih zu din hna hi sual lo ah an ruah. Zu din hi sual a si timi zong hi hika Bible ah tampi a kan cawnpiakmi a si. Cun zu an ri, an au, an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna ee ti. Cucu minung sinak nih a tuahmi a si. Khrihfa a fa a simi hna nih tuah ti lo ding pawl kha a si. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo ee tiah Cathiang nih fiang tein a chimmi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian sinah kan sining vialte he kan panh a si ahcun Bawipa nih cun sual a kan phaw lo. Kan sualnak tu kha a kan ngaihthiam i kan sualnak kha a kan ngaihthiam lawng si loin taksa in thinlung in thlarau in nunnak a kan pek i cu a pekmi fanu fapa khamh ciami fanu fapa hna nih cun kal law a sual bel va sual ti hlah a ti bantuk hin sualnak chungah kan i bual ti nak hnga lo a sual bel kan sual ti nak hnga lo ca dingah hin nihin ni ah i zuam cio hna u si law Bawipa sinah hal in thazaang thar i lak hna u si law Pathian nih sual a phawt lomi fanu fapa hna cu sual ti lo ding kha a kan duhpiakmi a si caah zuam zong i zuam peng ko hna u si ti kha hika zawn ah hin chim le forhfial le sawm kan duhmi hna a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.